Vous dormez, non? D'accord. Mon frère. Hein? Mais c'est quoi? C'est quoi? Qu'est-ce que n'est pas quoi? Qu'est-ce qu'il a quoi? Mais tu es en train d'aboyer, tu es un chien. Toi, tu as une grenouille. Tu as une grenouille. Tu n'as plus dormi. Chacun sa manière de ronfler. Chacun sa manière de ronfler. Dormons. Hein, mon frère, dors. Et c'est quelle manière de ronfler ça? Il faut laisser ici. Salopard. La dame me règle. Il fait que ronfler. Salopard.